Mali. Last row. Kulang. Shit. Tama na to, pero kulang. Kay phrase, magano siya phrase. Sir, pro. Ah, mo na ganito no. Downstream. Kulang og isa ka word. Atong Vinsa. Low stroke. Fourth stroke. Ano mo gano? Kuan mo to ko kanina. Dito mo ganyan. Low. Last throw. Tama na ganito no, pero kulang lang. Last stroke? Sige. Last na stroke. Sige, sa man. Second to the last stroke. Tama na lagi ng last stroke, pero ano? Ako sir. Last down. Ay. Sige, 450 pesos. Don't throw. 50 pesos? Tama na tong last stroke, sir? Kulang lang. Kay ano mag siya phrase magano siya. Last place stroke? Second to the last stroke. Apit na gyud, nasobraan na lang. To the last stroke! Apit na gyud, nasobraan lang. Sir, ako sir. last Fourth stroke. Apit na The gyud, last sige. stroke, sir? Okay na lang, sir. Yes! Ano to? The last stroke? Correct. Yeah!